Baik, di sini saya akan mempraktekkan atau memperagakan bagaimana cara pemijatan pada anak dengan keluhan batuk pilek. Adapun indikasinya yaitu dilakukan pada anak dengan kondisi gangguan sumbatan pada pernafasannya, yaitu dengan anak batuk pilek asal anak tidak kondisi sedang rewel, anak tidak dalam kondisi sedang perut yang penuh, anak tidak dalam kondisi sedang tidur. Adapun alat yang harus digunakan yaitu yang pertama minyak terapi atau Nutrimois atau VCO, dan yang kedua yaitu handuk atau jare, dan yang ketiga yaitu meja atau tempat tidur yang nyaman. Kemudian kita harus mempersiapkan tempat yang dapat memudahkan kita untuk melakukan tindakan dan beri penerangan yang cukup. Dan selanjutnya jangan lupa kita harus jelaskan terlebih dahulu kepada pasien mengenai prosedur-prosedur yang akan kita lakukan. Karena ini adalah seorang anak, maka kita harus memberitahu kepada orang tuanya terlebih dahulu. Dan untuk prosedur-prosedur yang akan dilakukan yaitu yang pertama pastikan tangan bersih dan hangat, yang kedua yaitu kuku tidak panjang, perhiasan dilepas, dan yang ketiga yaitu pastikan anak sudah makan atau tidak lapar, dan yang keempat yaitu kondisikan anak dalam kondisi yang tenang, dan yang kelima yaitu tidak lupa mencuci tangan, dan yang keenam yaitu taruh anak dalam permukaan yang datar atau rata, bersih, dan yang terakhir yaitu jangan lupa mempersiapkan alat. Mau tahu bagaimana caranya? Yuk kita simak video berikut ini. Untuk yang pertama kita mulai pada bagian kaki. Kenapa? Karena bagian ini merupakan bagian terbaik untuk memulai pijatan, karena merupakan bagian yang paling tidak sensitif di antara bagian tubuh bayi lainnya ya. Tindakan sebaiknya kita basahi tangan dengan menggunakan minyak terapi yaitu Nutrimois. Untuk langkah pertama kita mulai dengan pijatan pada kaki dengan kedua tangan, dimulai dari daerah pangkal paha sampai ke bawah dengan cara seperti memerah susu. Lakukan gerakan ini sebanyak 8 kali. Kemudian kita lakukan pada kaki yang satunya dengan cara yang sama, yaitu dengan memerah susu, dan dilakukan sebanyak 8 kali ya Bunda. Untuk gerakan kedua, kita ambil salah satu kaki anak atau bayi, lalu kita putar beberapa kali ke arah kiri, lalu kita ulangi lagi putar ke arah kanan. Setelah itu kita pijat punggung telapak kaki mulai dari arah mata kaki ke arah jari-jarinya, dan gunakan ibu jari untuk memijat telapak kakinya. Gunakan ibu jari untuk memijat dengan membentuk lingkaran pada tumit anak atau bayi, dan dilakukan sebanyak 8 kali. Seperti ini ya Bu. Dan dilakukan pada kaki yang satunya. Untuk gerakan keempat yaitu peganglah jari-jari mungilnya satu persatu dengan menggunakan ibu jari dan jari telunjuk. Kemudian secara lembut tariklah searah dengan jarinya, sehingga jari-jari kita terlepas dari jari-jari anak atau bayi. Lakukan gerakan ini sebanyak 8 kali. Baiklah, untuk gerakan kelima yaitu gerakan pada lengan. Caranya yaitu ambil salah satu tangan, kita lakukan gerakan ini pada tangan yang satunya dengan cara seolah-olah kita memerah susu, dan lakukan gerakan ini sebanyak 8 kali. Untuk gerakan selanjutnya yaitu gerakan pada telapak tangan, yaitu dengan menggunakan ibu jari pijat telapak tangan dengan gerakan memutar ke arah kanan dan kiri. Lakukan pada tangan yang satunya lagi, dan gerakan ini dilakukan sebanyak 8 kali. Untuk gerakan selanjutnya yaitu gerakan pada jari tangan.
Caranya yaitu kita ambil secara lembut jari tangan satu persatu menggunakan ibu jari dan jari telunjuk. Lalu kita tarik secara perlahan-lahan. Lakukan pada jari yang satunya. Untuk gerakan selanjutnya yaitu gerakan pada dada. Caranya yaitu dengan meletakkan kedua tangan di atas dada dan tangan dikatupkan seperti tapak Buddha. Kemudian secara perlahan buat gerakan ke arah luar tubuh bayi sehingga membuka secara perlahan menghadap ke bawah. Setelah kita lakukan gerakan pada kaki, tangan, dan dada, kemudian kita letakkan kedua jari tangan kita di daerah atas hidung, kemudian gosok ke samping melintasi daerah sekitar mata atau di daerah di bawah mata sampai ke belakang telinga dan leher. Kita ulangi gerakan ini sebanyak 8 kali. Baik, untuk gerakan yang terakhir yaitu gerakan pada punggung anak dengan cara kita balik tubuh bayi atau anak secara perlahan sehingga ia dalam kondisi tengkurap. Kemudian letakkan dari tulang belakang. Kemudian dengan jari tangan pijat secara melingkar dengan lembut dan lakukan gerakan ini sebanyak 8 kali ya Bunda. Baik, itulah tadi gerakan-gerakan yang dapat kita lakukan mengenai pemijatan batuk pilek pada anak. Adapun hal yang perlu kita ingat yaitu mengenai sikap. Yang pertama adalah kita harus ramah dan hati-hati terhadap pemijatan pada anak, dan yang kedua yaitu kita harus sopan, dan yang ketiga kita harus komunikatif kepada klien. Demikian tadi yang bisa saya berikan. Semoga bermanfaat. Lebih dan kurangnya saya mohon maaf. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.